Ахай, ахай, телефон буряадаар юун гэдэг гээбта? Утаһан. А телевизор? Телевизор, сэнхир экран. А компьютер? Компьютер. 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 Компьютер? А космос буряадаар юун гэдэг гээбта? Космос, сансар. А шоколад? Зөөлэн чихэр. Кока-кола? Зэ, ши хүрөө болоол даа. А спорт юун гэдэг гээбта? Тамир. А, зэ, ойлгооб. Ахай, ахай, хоёр хэлээр юу гэхэ юм? Мозго гэжэ юумэ мэдэхэ гүш? Мэдэнэ даа. Сагаан тархишни ехэ ухаатай болохо. Хоёр хэлэ мэдэхэ хүн хоёр буянтай болохо. Гурбан хэлэ мэдэхэ хүн гурбан буянтай болохо. Олон хэлэ мэдэхэ хүн олон буянтай болохо. Ойлгоо гүш?